Shalom ras selamat wari Minggu man kerina perpulungen si ikelengi kami. Tentu berita mejuah-juah i bas kami nari ras kam pe berita mejuah-juah tetap sialoken i bas Tuhan nari si nemani geluhta. E maka i bas minggu enda, sada kemalemen ate tetap banci sialoken i bas Tuhan. Banci denga kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita memasuki minggu Advent si pertama i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami kerina, si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi kerina kegeluhen, ras pe iberekenNa kengasupen man banta i bas ngaloken ras ndalankenca. Mari ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, Tuhan. Pengasup babah kami erbelas kerna kebenaren KataNdu, gelah i bas nehken KataNdu i bas wari Minggu enda, si nehkenca ras si ngaloken kata enda pe semakin dikuatkan ras dimampuken i bas ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita memasuki Minggu Advent si pemena, erpalasken Kitab Yesaya pasal 9 ayat 1 seh ku bas ayat 7, kata enda iogeken kami man banta kerina. Tapi negeri e labo lalap i bas kepiceten. Daerah si iani suku Sebulon ras Naftali nai igombang-gombangi tapi denggo ipehaga. Mulai i Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar, kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem ateNdu ibahanna, meriah ukurna ngidah perbahanenNdu. Bali ras kalak si ermeriah ukur tupung paksa peranin, ntah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sebab enggo iambekkenNdu bebanna si berat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbanca mesui barana, bangsa e enggo italukenndu, bangsa si alu kejam nindas bangsaNdu. Enggo italukenndu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentera si reh nerang bangsaNdu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh, isuluh keri ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken man banta, ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Kuasana tetap reh belangna, janah kerajanna lalap lit i bas dame. Ia jadi ganci Raja Daud, ia merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Genduari nari seh rasa lalap si enda kerina jadi, sebab bage kap sura-sura Tuhan si Mada Kuasa. Enda me Kata Dibata si iogeken kami i bas kita mengketi Minggu Advent si pemena, alu tema, Tuhan memberikan sukacita yang besar. Ntah pe i bas bahasa Karo, Tuhan mereken keriahen si mbelin. Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas minggu enda, sada persinget si penting kal man banta e me kapen. Manusia, sada detik pe adi nggeluh i bas kiniseran, dekahsa nge siakap. Tapi labo lit manusia la pernah nggeluh i bas perbeben ntah pe mengalami berbagai-bagai kesulitan hidup yang dialami ketika kita hidup di dunia ini. Tapi i bas si kerinana, apakah kita memahami sebuah kesulitan, persoalan, perbeben i bas kegeluhenta, kita pandang itu sebagai beban mental, beban hidup yang membuat kita enda lanai lit semangatta nggeluh, e tergantung ku bas pribadinta. Tapi amin kai pe si terjadi kekelengen kami, cara si tepat si ibereken Tuhan man banta i bas wari Minggu enda e me kapen, menanti, bersiap, dan tetap berharap. I bas si e tentuna uga kita maka banci menanti satu hal yang pasti, yaitu ketika Tuhan turun tangan, nampati kita, mpegegehi kita, menolong kita, menyertai kita. I bas Ia nampati dan hadir bagi kehidupenta, kita butuh gegeh. Gegeh e lit adina kita tetap merasa kita dimampukan, kita merasa dikuatkan, kita merasa kita tidak pernah ditinggalkan Tuhan. E maka arah pemahamen si e me, maka kita bersukacita, ermeriah ukur i bas ndalani wari-warita ntah pe ngalaken situasi si erbanca gulut e, tapi dat kita denga nanamna kita ikelengi Tuhan. Em si erbanca kita bersukacita i bas keriahenta, i bas ngalaken kerina situasi kegeluhenta. E maka terdauhen kekelengen kami, mari bengket kita ku bas bahanta enda, si banci enda jadi sada hal pengingat man banta gelah kita pe, ketika kita diperhadapkan dengan situasi yang berat, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Belajar kita dari perikopta enda. I bas kitab Yesaya pasal 9 ayat 1 seh 7. I jenda teridah uga kondisi bangsa Jehuda yang mungkin ini menjadi latar belakang i bas perikopta enda, sangana enda ndatken kesulitan besar. Serangan musuh, serangan i bas kerajaan Asyur nari erbanca bangsa enda mbiar kal ia. I bas kebiarenna e, i bas keragunna e, i bas kerina si berkecamuk i bas ukurna, ternyata hal enda si ilakokenna dia mencari kekuatan untuk menolong mereka. Gelah i bas berperang melawan kerajaan Asyur enda ula kal ia talu, tapi banci ia mencari negara-negara yang kuat, kerajaan-kerajaan si megegeh, gelah enda me sumber benteng si banci akapna menyelamatken ia, si banci akapna ia aman dari serangan-serangan musuh si mengancam kegeluhen bangsa enda. E maka ketika bangsa enda mencari kerajaan-kerajaan untuk berkoalisi gelah banci ia bekerja sama, tentu enda sada hal si erbanca bangsa enda melupakan cara Tuhan menolong bangsa ini. I bas ia berpaling mencari kekuatan di luar Tuhan, enggo nembeh ate Dibata. Sebab sura-sura Dibata i bas kegeluhen bangsa enda, uga beratna pe ancaman musuh si mengancam kegeluhen bangsa enda. Ingat, Tuhan Allah lebih hebat. Ingat cara Tuhan memimpin ras menyertai bangsa enda. La lit lawanna, la lit duana. Hanya kuasa Tuhan yang terkuat dan terhebat, si luar biasa, si banci menolong bangsa ini. Tapi bangsa enda melupakan e kerinana, erkiteken biarna, erkiteken aruna atena ras si debanna. E maka i bas perikopta enda si melatar belakangi kisah perjalanan bangsa Yehuda ini, i bas ayat 1 i jenda i bas kitab Yesaya enda, bangsa Israel e situasina nggeluh i bas kegelapen. Nggeluh i bas kegelapen artina bangsa enda ndauh sirang ras Dibata, la nggeluh i bas Tuhan. Adi kalak si la nggeluh i bas Tuhan, berarti ia hidup dalam kegelapan. Si tentuna la idahna cara Tuhan bekerja e. Mereka butuh seberkas cahaya untuk menolong mereka agar bangkit dari kegelapan yang membelenggu kehidupannya. Selain daripada bangsa enda nggeluh i bas kegelapan, bangsa enda situasina sangat sengsara ras berat kal perbebenna. La kin banci lang adi sirang ras Dibata, perbeben e pe semakin melala lalap, ragi-agi, kakak beradik reh ia ndahi kita, adi kita sirang ras Dibata. Kalak si sirang ras Dibata, persoalan akan mengancam dia. Walaupun kita si tetap nggeluh ras Dibata lit pe perbeben, tapi kemenangan kita peroleh. Kalak si sirang ras Dibata, kemenangan itu jauh dari mereka. Mereka semakin terpuruk, mereka semakin jauh dari Tuhan, kegeluhenna dibayang-bayangi oleh ketakutan dan ketidaknyamanan. Tapi kalak si tetap ernalem man Tuhan, amin pe melala perbeben, tapi kemenangan kekuatan Tuhan berikan bagi dia. E maka i bas perikopta enda, rikut ras situasi bangsa enda nggeluh i bas kegelapen, nggeluh i bas kesengsaraan, pemimpin enda menindas ia ras si debanna kerinana, enda perlu, butuh ibebasken i bas situasi si berat e. Uga cara bebaskenca? Dibata mengutus Yesaya erberita ku tengah-tengah bangsa enda, gelahna iberitaken man bangsa e tanda keleng ate Dibata ras kepedulian Tuhan tetap enda la erlengka i bas bangsa si ikelengina. Gutul bangsa enda, la megiken ajar. Tapi di balik itu, di balik pemberontaken bangsa enda, lit denga kal kepeken kesabaran yang Tuhan berikan bagi bangsa ini untuk diperhatiken ras ikelengi Tuhan. E maka i bas ayat 2, erkite-kiteken berita pembebasan ini sudah disampaikan kepada bangsa Israel. Kai si terjadi i bas bangsa enda? Ayat 2 memberitakan mereka bersukacita besar di hadapan Tuhan. Bangsa enda meriah ukur, bersorak-sorai karena kabar pembebasan itu mereka terima dari Yesaya, dan datangnya pembebasan itu adalah dari Tuhan. Bangsa enda iingetken i bas kekurangenna, bangsa enda iingetken i bas dosana, bangsa enda iingetken i bas kelepakenna, arah keleng ate Dibata si erbanca bangsa enda robah ras nggejapken keleng ate Tuhan la erleka i bas ia nari. E maka keriahen ukur bangsa enda igambarken bagi sekalak si rani i bas paksana. Banci kapndu uga beratna kal akap bangsa enda. Nggeluh i bas penindasen, nggeluh i bas kekurangen, nggeluh i bas perbeben, nggeluh i bas kegelapen erkiteken sirang ras Dibata ini cukup mengancam kehidupan bangsa enda. Adi la kin kapndu sampati Dibata, lanai lit kai pe si banci dalinna ia bebas selain dari anugerah Tuhan. E maka i bas ayat 3 ras ayat 4, uga kebiaren-kebiaren si terjadi sedekah enda, uga ia iperhadapken ras musuh-musuh, kerina enda enggo iambekken i bas kegeluhen bangsa enda. Bage ka pe i bas ayat 5, uga carana bangsa ini kembali bersukacita. Mereka bukan hanya dibebaskan, tapi mereka diberikan janji akan kedatangan Anak Dibata si reh ku tengah-tengahna, si mbereken kedamen, si mbereken keadilen, si mbereken keselamaten nandangi kegeluhen bangsa enda. Anak e pagi mengemban misi damai sejahtera. Enda me ituriken i bas ayat 5 bage pe ayat 6 iangkatken nubuat akan kedatangan Mesias adalah ditegaskan dengan jelas i bas ayat 6. Kai tujunna janari rehna kerina enda ibereken kabar baik si erbanca bangsa enda jelas pengangkanna, jelas pemegina kerna kedatangan Raja Penampat i bas kegeluhenna e. E maka adi sibandingken ka pe i bas 2 Petrus ayat 8 sampai 15, i jenda sada hal teridah biak Dibata. Biak Dibata e la kel atena kita bene i bas dosa. Tapi biak Dibata e i jenda teridah, Maha Pemurah dan Pengasih. Dia mau menyelamatkan setiap orang berdosa. Dia mau menarik kita dari kubang-kubang dosa si membelenggu kita, gelah ibersihkenna kegeluhenta ras Ia. Bage biak Dibata si perlu sihargai. Setiap kesempatan yang Tuhan berikan bagi kehidupenta, ula sia-siaken e. Pakailah kesempatan e sebagai bentuk kita menghargai kesempatan yang Tuhan berikan. Kesempatan e sipake mperobahi lagu langkahta. Sadar akan dosa-dosa kita, berbaliklah kepada Tuhan. Jera kita i bas kelepakenta man Tuhan, sebab kesempatan ini berharga bagi kita, karena Tuhan berikan ini agar kita sada pe la bene geluhta, tapi terkelin kita i bas Tuhan. E maka kai enda si menjadi perenungen i bas kita ngaloken kata enda? Geluhta kekelengen kami, teh Dibata kal kita enda la nyaman. Geluhta saat enda teh Dibata persoalenta. Geluhta saat enda teh Dibata uga perbebenta. Tapi i bas Dibata meteh kecibal kegeluhenta si cukup membahayaken, cukup genting, cukup tidak kondusif ini. Dia peduli dan mendengar, bahkan melihat apa yang terjadi bagi kita. Sada kal ngenca siarapken Tuhan. Uga biarna, uga beratna pe perbeben kegeluhenndu, jangan pernah tinggalkan jalan Tuhan. Jangan pernah lupakan Tuhan. Minta gegeh, cari Tuhan selagi Dia mau mendengar apa yang kita butuhkan. Situriken kita arah pertotonta man baNa. Sipeduaken, i bas kita ermeriah ukur. Kai palasna kita ermeriah ukur? Adina nen kegeluhenta genduari, kai pe sulit. Banyak pergumulan yang melanda kehidupan keluarga kita. Bagaimana mungkin kita bersukacita? Sada dasarna kita bersukacita, Ada saatnya badai itu berlalu dari kita. Lit saatna perbeben e Tuhan tepiskan dari hidup kita. Dia ubah kehidupan kita. Dia ubah air mata menjadi permata yang indah bagi kehidupan kita. E maka semangat kita kerina. Hargai kai si ibereken Tuhan, ula kam ragu, ula mbiar, teh Dibata kai persoalenndu, lit pagi saatna e kerinana erleka i bas kegeluhenta, adi Tuhan turun tangan, campur tangan menolong kita. E maka timai saatnya ketika Tuhan berkehendak. Tunggu saatnya Tuhan campur tangan man banta. Ola mbiar, tetap erpengarapen man Tuhan, selalu setia kepada-Nya. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas wari Minggu enda. Tetaplah kita erpalasken temanta minggu enda, sialoken keriahen ukur si ibereken Tuhan man banta kerina. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Malem kel ate kalak si ngaloken Kam. Teneng tendi kalak i bas nggeluh ras Kam. La lit kepeken si man kebiarenken ras aru ate, adi kami tetap iarak-arakndu, Bapa. Bujur persingetndu enda mengingatkan kami akan anugerah Tuhan si begitu baik man kami kerina. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.